Angajoqqaaraakka Gert Lyberth, tassa ataatagaara Gert Lyberth, anaanagaara Elina. Elina tassa taanna skiftinik siuararpoq anaanaga. Qatanngutikka taakku pingaarnerutittugut taassavakka angajorigaluaq nukarigaluaralu tassa taakku peerutereerput. Kisianni sinneri arnat qatanngutiga tassa Qaqortumiipput taava sinneri Danmarkimut aamma nuunnikuugami. Una illorput siulleq tassa uaniippoq, massakkut Brugsenip inerpiarpiaaniikkami Elværkip imaattunngu saannguani. Tassa taanna meeraallunga perorfigaarput tamatta. Aataga Suuloralak, aanaga Saaraqqami taasarpaat. Tassa taassuma uanga sapiivillunga saperaminga aatamalu. Aammami taakku annerpaamik taakkunani uanga peroriartorpunga. Qimannik sapingajakkaminga naamik aanama. Nammineerluni aanaralaami taasarparput tamatta qatanngutigillu Saararaq. Tassa nammineq umiaasaqarlunilu ningittakkersorluni ilagiuartaraminga taamaammat imminut umiaaqqiullunga aamma tassa. Tassannga tunngaveqarunarpoq. Suuloralak sappiortuuvoq. Taavalu aamma eqqaamanerlunngilluarpara tassa taanna aamma oquuttami mistaliusarpoq. Taamanikkut Appamiuni qilalugarniarfissuugallarmat tassani KGH angallataani mistaliusarlugu kisianni sappiortuuvoq aamma. Ataatagigaluara aamma nakorsap angallataani Appami, Appa taanna Qaqortumi, Appatoqaq. Tassani aamma naalagaasarlunilu pinikuuvoq. Taava tamatuma kingorna nunami pigami, KGH-jugallarmat qasusiviani tassani sulilluni sapilernissani tikillugu tassani sulisooq. Oqaatigineqartarpunga meeqqaminnik sernisaasut ilaata aqquserneq avataanut igissimagaannga. Taamaalillunga tassa nissuma illua taamanersuarninngaanniit ukiut sinnerlugu angerlarsimaffinni anniarlunga piuarsimavunga sunaaffa taamanikkut Maniitsoq tarrarsuuteqannginnami, atortoqannginnami. Tassa 1943. Taamaalillunga sunaaffa ajortoq, aseruuttoq, nissuma naalissutigalugu. Aatsaat tarrarsuuteqalermat paasivaat niua. Ajortumik nippulluni saarnga milliartuutigilersimagaa. Atualersussaallunga napparsimavimmi atualeqqaarpunga. Taava napparsimavimminngaanniit børnesanatoriumut massakkut taaneqartarpoq. Innarluutillit inigaat napparsimaviup qulaani taanna aappalaartorsuaq børnesanatorium. Persortitussanngorlunga aatsaat tassa napparsimavimminngaanniit sanatoriarsuaq qimerpara. Taava tamatuma kingorna ilinniartunngortussaagaluarama. Ataatama naamik, ataatagaluarma. Sapiillugu saperamiuk ilinniartunngortinnissaa taamanikkummi tassa angajoqqaat naalagarujussuugamik. Isumaqarpunga aamma peqqissimissutiginagu. Taamanikkut fabrikkeqanngilaq sulileqqaarninni. Taamaallaat taarajorteriviinnaavoq. Taava taarajorterivimmi sulileqqaarfigaara tassani arpalaartorsuaq suli atagu tassa taanna. Taamanikkut ataasinnguamilluunniit fabrikkeqanngilaq. Taamanikkut ila tupinnaannartumik sulisut sulilluartorsuupput aallarteqqaarnerup nalaani. Taamanikkut meeqqeriveqaranilu soqanngitsoq. Arnat tamakku aalisartut nuliaat tasamani fabrikkitoqqami taarajortikkanullu allanullu utoqqaat tassa tamakkuupput sulilluartorpassuit taamanikkut ataatsimilluunniit sulisussaaleqineq ajorpoq. Puut. Tassa nuannequtaa tassa siornatigut tamakkua aalisartut nuliat allallu ingasattumik sulilluartorsuit. Tasamani sulilerlungalu nipisasuai allallu taarajortigarpassuillu taarajortigaannaapput taamanikkut. Tassa imaappoq aalisartut tikikkunik namminneq pisatik tisallugillu suliaralugillu aatsaat tunisaramik. Tassami 50-ikkut angerlanerani. Tassanngaanniit tassa taarajortikkanik tamakkuninngalu misissuisuullungalu immikkoortorisuullungalu angerlarusaartuarnikuuvunga. Makku piitakaajugaluakkut allallu. Tassa piitakaajugaluaq taanna aalisakkanik misissuisuusarami. Taavalu misissuerikkagut tamaasa misissoqqittarlugit. Tamakku pereeraangamikkit aatsaat tassa nalilertarpaat iluamik suliarineqarsimanersut. Taava tamatuma kingorna aatsaat fabrikkiliorneq aallartippoq. Eqqaamilluanngilara ukiua. Una indholdingimi taasartagaat siulliuvoq. Tassa siulliulluni taanna inerpoq. Taava Norgemut atuariartorpunga taanna naammassereersoq. Tappavani kisivimma kalaalertaavunga atuaqatigiinni Savalimmiormiut norskillu. Tappavani assortua nuanneq. Aamma tappavunga peqqaarama taanna ajornartorsiutiginerpaagakku uffa qallunaatut paasilaarsinnaakkasaallunga. Kisianni aana ajornartorsiunerpaatigisara dialekti tia Norge avannarpiaaniikkami Ruslandimut qanittumi Vardømi. Kisianni tassa nuannersorsuaq nuna Kalaallit Nunaata klimaanut assingusuppilerujussuuvoq aalisartullu. Aamma poortuliarannguit takusartakkakka taamaattuinnarmik mikinerullutik assorsuaq nuannerpoq. Taava tassa annerpaarpaamik aalisakkanik tisaneq, aalisakkat assigiinngitsut tamakkorpassuit suliarisarpagut saniatigullu atuartarpugut norskisut tamarmik angerlanneqarput. Taavalu tamakku atuareeraangatta ullup ilaani aalisakkerisarpugut tisaneq, taarajorterinersorpassuit pujoorineq suna tamaat ilinniarparput. Taamaalilluta nuannersorujussuarmik tappavaniippugut. Aamma angajora aamma Norgemi tappavani atuarnikuuvoq. Taava eksamenertussanngorluta atuaqatigiittutta isumaqatigeriarluta Ruslandimut aamma takornariallaratta Vildmarksimut. Tupinnaannartumik qimuttuitsoq qimuttuitsoratta unnuarsuaq naavillugu qimuttuitsorsuit sukkaatsorsuit. Sukkaallutik. Kisianni tassa aamma tupinnartorpassuaqarpoq tappavunga apuukkiartornitsinni. Imaakkami Vildmarkimut apuunnissaata tungaanut tupinnaannartumik naapitagut naakkinartorpassuupput. Tamakku pillakkat avunga asuli allaanngikkamiiginnakkat pillakkat immikkut avannut aqqutaata missaanut inissiortorsimagaat. Apuukkatta tassunga tamarmi sakkutooq. Allaat kuffertigut ammarterlugit suut kuffertigut qanoq atsigisimagaat aningaasanik nassataqarnerlugu suna tamaat paaseqqissaarlugu aatsaat tassa sivisoorujussuarmik ilissorluta. Aatsaat tassa Vildmarkimut isertippaatigut. Tupinnaqaaq tappavani pissutsit sakkortussuseq. Nuummi atuarlunga tikippunga tamarmi piariusassavissoq. Tassa taamani taamanerluarpoq fabrikkimi angerlarusaartualertuarpunga. Tassa uterlungalu soorunami fabrikkimut aamma angerlaannaq suleqqippunga soorunami feriaqqaalaarpunga Maniitsumut pigama. Nuliara nuliannguaraluara tassa massakkut eqqisserluni iliveqarfimmi iliveqarpoq. Taanna nuliara naapippara tasamani Norgeminngaanniit atuarninni utereerlunga. Taamani Tunuminngaanniit suliartortut tortoqarluni tikeraarput. Taanna arnaq takusoorlugu tassa Tunumiumik nuliaqarpunga. Tunumiumillu meeqqakka tamarmik, tamavimmik. Arnaat tassa Tunumiuvoq. Taamaalillunga tassa nuliannik kinguaarpassuaqarpunga, angutarpassuaqarpunga aammalu angutaqqiuterpassuaqarlunga sumi tamanna tamaaniipput tamakkua kinguaakka. Qujanartumik. Tassa toqussaa tikillugu, nuannerluinnartumik apparippugut ukiorpassuarni. Angajoralu Piitaq fabrikkimi aamma suleqatiginikuurujussuugakku. Aamma Nuummi ukilluta atuarnikuuvunga. Taava tamatuma kingorna KGH-miikkallarama aamma angalatitaasarsimavunga. Paamiuni raajafabrikkissaq ammarneqassammat. Ammariartornikuuara sapaatip akornanni ilitsersuukkiartorlugu raajafabrikkit taalermata. Taava aamma Kangaatsiami fabrikki ittuat aamma feriartoq aamma nuliara panippullu ataaseq ilagalugit aamma taavani paarlaassuunikuuvunga. Taava aamma sumut tamanut KGH-minngaanniit angalatitaarullattaartuarnikuuvunga KGH-jugallarmat. Aammami Brugseni atulermat atulereersoq aamma kursuserpassuit Danmarkimullu, sumut tamaat Islandimullu, Savalimmiunillu angalatitaaqattaartarnikuuvunga paasisassarsioriartortillugit, paasisassarsioriartorlunga. Angalattaanikoorujussuuvunga fabrikkimiinnera iluaqutigalugu assut. Aamma taamatut angerlaneq assorsuaq uani perorsaataasarsimavoq. Nakorsamik suliunnaartitaanissara tikillugu fabrikki qimanngivillugu ukiut 50 sinnerlugit fabrikkimi sulinikuullunga. Tassa aana siulleq 15. august 1982-imi tassa taanna Kongelige Grønlandske Handeliugallarmat tassa ukiut 25 angugakkit tunniuta, taava aana aappaa ukiut 40 angugakkit. Tassa aamma Daniel Skifte taanna atsiuara assut uannut meeqqannullu ilaquttannullu aamma tamangajammik najortaraminga taamatut tunniarneqaleraangama assut uangaalluni tuppallornarpoq. Ujuuluugaluakkut Jørgen Lyberth ukiorpassuarni fabrikkimi suleqatiginikuusaraa aamma taannalu paarlakaattuartarpugut feriatsinnik. Tassa aappaa siulliusoq suliartortorlunga uangalu paarlallunga tassa taamaalilluta Appamiut sioraanni taavani saarullinnik panertulilluta taarterilluta pujoralutilluni ningiorput kalimmi taasarparput uia uattulli aamma tusiattukasagami tusiattuinnarluta taavani taava Appamiut sioraanni taavani aggustimi eqaluit aatsaat iluamik puallaaruttortarmata tassa. Ilaanni napparta taamannarsuit immertarpugut taartikkanik tassa. Immaqa annerusumik oqaatigisinnaavara fabrikki qimakkakku assakka uninneq unitsissagukkit ajorigakku aamma suliaqarnanga naamik sapiusakkama. Sunaluunniit attorsinnaasara attulaartuartarpara. Nammineq mersorfeqarpunga, mersortarpunga. Imaakkami nuliarigaluarama allapalaarinngikkuni allanik suliaqarnani nuannarigummi unannguaq. Tassa mersorfimmi nammineq mersorlugu anngutannguara ataatsimik ukioqalermat annoraliunnikuugakku. Tassa assakkaakku unitsilaarlugillu suliassaarullungalu inuunera allanngortarami sulialerusaarneq tassa taanna nuannersupilerujussuuvoq. Immaqa taama atitillaaraanni. Tassa aamma mersorfeqarlungalu pigama suna attorsinnaasara attullattaarusa. Tassa tamassa nammineerlunga saaguliortarpunga juullimi saagussat suut tamaasa tassa suliarisarpakka tamakku tamaasa massakkut umiatsiaaraliornerulerpunga massakkut tamakkuninnga arriit suliaqarnerusarpunga. 43-mi inuunikuugama. Tassa Kiarisivik 43-ussutaa. Taava aana atia Brian. Tassa taassuma umiatsiaaraliorniartuartoq. Panimma angavilliup tulliata erninnguaq uiatalu. Pilerpara aataap sanaakkumaarpaatit aana qulliaq ikumasoq. Tassa Kulipiinap, Ikitsisip imaattukua, qulleerartakua. Tassa ikumavoq. Aamma qamittarpoq. Tassa aammaku errorsinermut qaqorsaatip tipuisa imaat tingerlaatai. Tassa kikigaqanngillat taamaallaat uku aammaku ammoortut ukua portuutaata imaattui qisunnik kikialersorpakka taamaallaat tamakkua. Taavalu qalipaatissai nammineq aamma imaattorpakka. Makku qalipaatai tassa tamakku assilialiornermi atortartut. Tamakku qalipaatinnguit assigiinngitsut, taamaakkami qalipaatai assigiinngillat. Tassa tamakku tingerlaatikkut tassami igitassagaluit katersorlugit tassa sunga tamaat iluatsissinnaasara atorlugu tassa tamakku sanaluttuarpakka. Aamma tassa umiaarannguaq sanaara tassa taanna assinguinngikkaluarpoq kisianni tassa takuneqarsinnaavoq. Nipitsigaannaaviuk, nipitsigaannaavoq tamarmi. Tassa taanna qujanarnerpaavoq. Sunerpara? Qujanarnerpaavoq. Oqaluttuarilaassagukku, oqaluttuarissavara. Pissaarutigillunga tamaasa ilisarnaqutsertarakkit siuatigut. Una siuatsisoqanngilaq. Aana Maniitsup 200, qassiliimmat. Maniitsoq 200-liimmat sioqutsiullugu. Qamutilia Kulipiinap imaattukkua. Taava Liikulaanimi Liikulaanip inut Brianip Liikorpassuaateqarami. Taava qamutilittua Liikulaanip inuttai. Taava nasittulerlugu. Aammaku, aamma, taassamoortunngortitakka nuliarigaluarmat tassa tamassa tunissutisiakui innaallaasamoortunngortiterlugit tamassa suliakka. Tassa aamma taanna una sukkuinnaaviuvoq una. Sukkunik sannikuuara. Tassa sukkut flormelissinik nipititerlugit. Suliapilorujussuuvoq aamma taanna. Tassaana aviisini taamaattut takunikuusara eqqarsaatiginngivillugu, aviisi assiliartaa tammarnikuugakku aamma taanna eqqarsaatersuutigiinnarlugu taamatut ilisseqarunarmat aamma taamatut suliarigakku taavalu vatsinik apputaasartaleriarlugu arpalertulerlugu Kalaallit Nunaata, Qallunaat Nunaata orpiliusarlugu aamma taanna sannikuuara. Tassa aamma ima ittut qassialussuit sannikuugaluarnerpakka tunioqqaatigisarlugit pinikuuakka. Una ukkusissaavoq. Una allequtaa. Taava aana qatanngutinni Nuummiittumik najamik qilalukka tuugakkua tuugaannguа naffakoq tunniutaa. Taava saanikuugakku ukkusissamik toqqavileriarlugu. Taavalu aamma innaallagissamoortunngortillugu. Taamaalillugu saanikuuara. Uku Danmarkimi minngaanniit aamma katersukkat. Tassa taamaalillugit sunaluunniit sanarfillugit tassa iluatsinneqarsinnaasoq paasiinnarnarpoq. Taanna CD-puukunngua sumulluunniit aamma atorneqarsinnaasoq paasigakku. Tassa imaappoq. Tassa ataatagaluarma assinga. Taava CD-puua aana. Taava assitanut ikkuteriarlugu. Tassa torrallaavitalussaamma. Una taamaallaat nammineq sanariarlugu unartaa taamaallaat nipitiinnarlugu. Tassa taamaalillutik sunaluunniit pinngorsinnaasut paasivara. Allaat CD-puua assimut siniliivineqarsinnaavoq. Aamma aana qilaat una oqaluttuassalipiloorujussuuvoq. Ningaarajanni ullup ilaanni takuuppoq. Immaqa aataa una sanalaarsinnaaviuk? Tassa qaannama paakua. Immaqa illit iluatsissinnaassavat. Una naffakuugami. Taamaalillugu eqqarsaatigalugu una iluatseriarakku. Taava una tuttup nassua. Taamaalillugu sanariarakku. Ila iluatsikkiartorusaannguatsiarlugu. Taamaalillugu sanariarakku. Una amertaa qaasersilaarlugu imminut tasittarpoq. Taamaattuusussaanngikkaluarami tassa imaat, tassa una puisi amerigamiuk puisip. Kisianni tasikkaangami nipaa ajunngitsorujussuanngortarpoq. Tassa taamaalilluni qaannaminngaanniit kulturi ingerlanikut siulitta qajaasa paaku una Janne ningaama qajaasa paakorigamiuk. Taamaalilluni una qilaat tassa qaannaminngaanniit kulturi qajaq kulturitta nitsin taaneqartartup paakua. Taamaalilluni imaaninngaanniit nunamut qaqisutut naatsorsuusinnaavara uanga. Imaaninngaanniit qaqigami aamma qilaatinngorluni aamma tassa kulturerput taamaalilluni qaannaminngaanniit qilaammut nuuppoq. Oqaannarlanga sunaluunniit attorsinnaasaq imaaliarsaalaareerluni attorsinnaasaq eqqarsaatigalugu attorsinnaagaanni aamma piviusunngortissinnaagaanni sunaluunniit ajornanngilaq nammineq eqqarsaatit najoqqutaralugit suliarerusaarlugu. Aamma inuunermut iluaqutaasarami nalunngilara unikkaluaruma aamma univillunga unittussaallunga. Taamaammat assaassualunneq sunaluunniit nammineq eqqarsaatit atorlugit suliarisinnaagaanni piviusunngortissinnaagaannilu taamaalilluni piviusunngorsinnaavoq.